ma lei tu le ai o le ai ile aso ma fai ile mato lua festival val na fai mato sauninga ngā taila o awa o ngā kaila wali io James Malaysia ile sa fai ile bala au le fai fe au na sa vali mai ai luma to ulu matalia le whaaratanga e ala ia Yesu Kristo. O uma ona whaatala noa le whaletua ia tua pao na talia e to ulu i le aso le ngā whaatanga. O me sili ni nama tau o lea whaatali mai Yesu le langi. A le au wala leo i tātou o Yesu Kristo. Ma le ola e whaola. Lea fiafi ia manuia tele lau malanga to ulu o lewa e ia au o le li faola. Ia ngale lei fo ile atua la fionga masoe, ma wa fo ile lo tele la fionga masoe, ia ngale lei fo ile atua ma fa manuia. A wale anga i luma fo ia maiso tai tai ngala inga fa manuia le atua ne fiaf. Nai tu la inga ia maise fo ile nai tu, ia ngale lei fo ile fiaf. Ia wa fo i fa moi moi ngolo muri mai ia lo fa tu langa lo ia ta pena mai lesi fa moi moi wa ia ngale mai le atua le fiaf. Ela matou pese to e lua pese matou pese to pa uma tu ko ile matou leo ne fiaf malanga na fa lol pa sai Yeah.
o ia wha au pā e ngā o waku wha ki o kausala o pa ia mau sā ke leo o Yesu whamekala ai eira markari kumunga Konga wa vea malo funga e whai makumaka au mkuesi malo whai e fo whafunga afioga i amsoe suk funga ma kua makausi Kai mo fi au ngi ba ngali. O yen ba. Alo pa. Ka foi ka fai se malo ronga mo ba po. Yen mo ya ai si. Mul ma. Ya ka fai te fai. Wani. Ya wo mul mai o pesore. Ai male kusi pa i o pesore la u. Ya la ko ma o sa ba ko pa. Ai ngai. Kai mo fa. Ya so elen mga. Ai lo ko. Ki ra o mo ka pe na bai. Ya, wale. Ko ma mani ba ngai fa. Ke wa mau. Mangi ko. Matobia la voe tamale nei fiat. Ilo gigi mari nei fiat ya masa matu ngaru matu pate ipole. Oi matu ni au una ele te a una lo matu tu. Matu ya ni nei fiat le li la ponga malini lo matu tu no tu le tilo matu tu matu tu inatu yo au lo pasio matu finale yo ma pasio yo pai nga malanga tapi malai o matu tu anga le lei fo i tamalo tu pa ba ba ma pa na ai ngata ko ile pa yo ai nga lua i ai lo ki le du nei ya tato mala o fio lo matu tu awana tu ai matu ai o fo ta ai matu yo na pai ono Yesu pa olo matu ole mbala au nei ya amen amen amen